jesteśmy z tej, pochodzimy z tej samej miejscowości, więc jest mi bardzo, bardzo miło właśnie dzisiaj przedstawić jego gadkę pod tytułem Jak rozyna ojca lekowała. Troszkę się wspomogę, chociaż powinnam się nauczyć, ale wybaczcie Państwu, trzeba. Nie ziemcy zieta, ale do mnie na wsi to ludzie doktorów nie znali. Jedne drugie retowali w potrzebzie. Je którego bolą ząb, to se zarodokowolowego josła. Ten cykan je ują, tak już nie puścił, a z wyrwą. Mogę się szwenteni prosić, aby nic nie zwozął, tylo trzymał dotąd, a z mu ząb w cęgach miostą. Jest znowu, ktornej kobziecie, co zbyło na rozwiązanie, to lecieli zaro po grubo stewkę. Nie można posiedzieć, bo ręko swoje dziecioki, ktornemu na szwag przyjść pomogła, to chował się później jed na drozdach, a każdem cerwony był na pysku jed karmazyn, jak ja. Właśnie czym to skorpiłam, bo jestem grupianką. Znała się na rzecy kobzieta. Je kiedy bok kogo zabolą, to dzioraziec parzyli. Je golenie dokucały, to parzowkami nalezało je wyśmagać. I tak lecyli się ludzie, cem tylo mogli. No, ale jak już co poważnie się go się przytrasiło, na ten przykład urok albo zielga niemoc, to już tylo staro rozyna z podboru mogła poredzieć. Ludzie go dali, że na carach się znała, to te dzieci oni jali ją z daleco. I teraz trasiło się raz mojemu ojcoziu, że go fest chrzybon zabolał. Wstał rano, schylił się zęby o nucki zazinąć i tak już ostał przygarbziony. Matka terła go po plecach, centylo mogła, ale nic nie pomagało. Chodził tak powzgęty porę dni. Nawet krowy się go bajały, zidać myślały, ze się sadzi do bodzenia. Nareszcie uredzili, ze pudzień do starej rozyny. Wzięli mu ojca pod ręce, matka z jednej strony i o z drugiej i tak powlekli im się pomału. Silenom zesło zatem doszli, a ugrzeli im się to drogo, jak nie wiadomo co. Na szczęście rozyna była w domu, no i przod nakazała ojcoziu się rozewlec i siadać na zydelku kiele kuchni. Obsztukała go, obmacała, coś tam pomrucała pod nosem, głową pokiwała i mozi tak. To nic jęsego, tylo złe wstąpiło w szybon i nie chce wyleść. Nakazała, żeby trzy razy we dnie wodo święcono chlapać po szybonie i 10 zdrowaśko w intencji świętego Jana odmozieć, a krzywoń się znów wyśtubuje. Jak kozała, tak zrobili, nawet nic nie protestowali. Nie przeszedł dzień, a ojca jest lepszy przygeno do ziemi. Nie było ratunku, znów poślim do rozyny. Ta znowu z ojca pomacała, coś tam pomrucała pod nosem i dała mu taką malusieńko buteleckę z jakimsiś napsitkiem. Jak tylo przyszli do domu, zaro dali ojcoziu, synę tego napsitku, usiedli i cykony, kiedy się ojciec wyśtubuje. Naros! Jak się nie zerzie, jak nie pójdzie na dwór chyłkiem, tylo się drzwi przed nim roztworzały, a zotrzymał się do psiero za chlebem. Zile zesło zatem nazwą przysedł do chałupy. Synę posiedział na łazie kiele kuchni, pokiwał się, pokiwał i znowu z
na powrotki i za chleb. I tak znowu. Jedno ręko portki trzyma, a drugą ci otworzą. Długi zasnie mokiem w ten, co z nocy usnąć, bo co sile za potki udziów stękały. Obudziłem się rano, patrzę, a ojciec chodzi po izbzie wyśtubowany, jak ta jeblijo. Nie wiem, czy to tego rozyminego na psiku, czy odlotanio, ale zidać złe ustąpiło. Dzisiaj doktory mają roźne prośki i zostrzyki, ale na tej rozynie z podboru żaden doktor nie dokoze. Wysyła córkę do miasta, mozi tak, jedź, córko, do miasta, suko i popoka. Tylo pamiętaj, żeby był osędny, głupsi i nierudzany. Znajesz nasze państwo. A pojechała córka do miasta, po miesiącu wraca, no i pyta się matka, no i jak, córko, znalazłaś tego chłopaka? No matulu, jakiego ja chłopaka znalazłam? Ale oszczędny, Matolu, mozi fest oszczędny, mozi tak do mnie. Po co będzie dwa łoska ścieleć? Lepiej się biednym położem. No i tak zrobili. Ale głupsi, Matolu, jaki on głupsi. Poduszkę zaniósł pod głowę, to mi podbył kłód. Ale nierusany, Matolu, nierusany, bo jestem w celofanie.